Ассаламу алайкум, кӀентий. Со данный момент 15 дӀадоьдуш, элеватор олучу меттиг ю. Кхузахь цхьа декъа ду боху цӀа деара дӀадохуш. Ростове ДНК шен. Вайна иштта тарлуш воккхачу саг валахь, локхуш саг валахь. Кху меттехь спискаш а ю шуна. Кху меттехь уьш тахана дӀабохуш, кехат шуна цара уьш. ДӀасахьийта уьш группа. ХӀара 15-й хьалавоьдучохь цхьа кешнаш ду слева, гу тӀехь кешнашка хьадаьхкина. Кхузахь цхьа нах бу хьабалийна дӀабохка безаш аьлла, уьш дӀабохка кхуза хьадаьхкина дара. ХӀокху цхьа 100 сов дакъа а ду, первый тӀом болуш хенахь байна хилла нах бу бахарш, цу хенахь дӀабоьхкина хилла. Ростов дӀа а баьхна, цигахь ДНК шех хьабалийна а бу. Шайн цхьа веза-вовзарг велахь а, иштта дӀасаеара-кх аша цхьа. Цхьа 100 сов дакъа ду шуна, ДНК йолчу номерш царна цхьамма-шимма дӀа а даьхна дакъа шайниг. Останкаш ю-кх уьш хьаеана, дӀаюхкуш ю шуна кхузахь. Осман, оккхуза вайн рагӀдехьа яц 15-й совхоз. Цигахь бала хьабахкина кегий нах бу боху, вайн тӀамехь чубухкина хилла кегий нах бац, мичахь бу ца ховш болу. 106 бу боху хьавалийна КамАЗаца. Тракторашца кашнаш дохуш, дӀабухкуш бу бохуш тахана, шайн цига вайна, висна, вовзаш, везаш вайн дахьа ала, кегий нах бу аьллаш, декъий ду аьллаш, хьадаьхкина, дӀабухкуш. Вайн Ӏайли Ӏумар вахана цига хьажа. Тахана дӀабухкуш бу шуна уьш 31 декабрь. Катох. ХӀорш ду шуна и декъий цига хьадаьхкина, тӀох шайн цӀераш ю бохуш яздина. 15-й молсовхозехь бу шуна уьш. Дала къинхетам бойла кхарах. Дала декъал бойла кхо шоза Дала.